chaw chaw maˇ jaˇ ceˇ. G'uiˬsha mvuhˇ naw k'ai chaw caꞈ tcuhˉ ca tiˉ cawˬ ve ceˇ. Awˬ hk'e le cawˬ ve ceˇ hk'e te leh, ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ a pu kaꞈ teˇ nyi k'o, a pu kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a tawˆ k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a tawˆ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o teˇ g'aˇ le g'a suh tuˬ te dehˇ yoˬ. K'o ngaˬ hui suh teˇ htaˇ ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ naw yaꞈ k'aw maˇ k'ai gaˇ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaꞈ k'aw tiˉ k'ai gaˇ ve le. K'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaꞈ k'aw hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ ve a k'o a k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve. K'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ, chaw hpawˇ k'awˇ nyi shaˍ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ suh ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ suh teˇ htaˇ chaw awˬ to chaw miˬguiˬ hk'aw duˇ tuˬ ve le. K'o yawˇ ve awˬ co ha chaw tawˆ la ve, yawˇ ve co ha chaw tawˆ la leh yawˇ g'a k'ai tuˬ yaꞈ k'aw nyiˇ caꞈ cawˬ ve ceˇ. Chaw mvuhˇ naw yaꞈ k'aw, chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaꞈ k'aw, k'o hk'aˬ hk'e le chaw chaw mvuhˇ naw yaꞈ k'aw g'a k'ai le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ na g'a ve chaw chaw g'a k'ai ve ceˇ mvuhˇ naw yaꞈ k'aw. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi ve htaꞈ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve ceˇ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve teˇ htaˇ le a k'o, ngaˬ hui cawˬ, ngaˬ hui cawˬ le iˉ kaˆ tuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Hpu taˇ keu leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Daꞈ ve, daꞈ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Hk'aˬ hk'e le chaw te g'a chehˇ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi le Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shaꞈ caˇ ve teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve k'o k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ vuiˬ dawˬ ve laiˉ ceuˬ te ve le. G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ haˉ chawˇ te ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ, venˇbaˆ chi ve nyiˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ chi ve cawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai maˇ hpehꞈ ceˇ. Mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chaw, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'aˇ jaˇ k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw awˬ hk'aw k'ai ve, hk'e te leh yawˇ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te leh chaw yaˇ hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ-oˬ k'oˆ leh, yonˍ leh haꞈ yuˬ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve ceˇ. Daꞈ ve htaꞈ te leh gaˬ ve maˇ heˆ, iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e le chaw ceh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ-oˬ k'oˆ leh yonˍ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ ve ceˇ. Na g'a le. K'o, a nyi liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ ve, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ yawˇ g'a hkanˍ suh htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ puiˉ taˍ ve yoˬ. Suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ suh htaˇ, maˇ te k'oˆ k'o, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh a puˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh a puˍ yonˍ leh haꞈ yuˬ k'o, a puˍ suh teˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve le. Hkanˍ suh laˇ taˇ htaˇ shehˆ nyi gaˬ taˇ htaˇ suh kuiˬ hk'aw teꞈ tu la ve le. Suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la leh, teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ moˍ diˍ htaꞈ ciˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'awꞈ e ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'awꞈ e ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ k'ai laˇ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ a puˍ yonˍ leh haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh a puˍ daꞈ ve htaꞈ te g'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Hpu taˇ keu g'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh yonˍ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve ceˇ. Yoˇhanˬ 3:16 awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a loꞈ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ cawˬ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ jaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ ta laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ htaꞈ yuˬ k'ai piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha hk'e te leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo yonˍ leh haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ htaˇ mvuhˇ naw hk'aw lo maˇ g'a chehˇ. Yaˇ pa taw leh a hpu chi teˇ hkui na g'a laˇ? Na g'a le. Ngaˬ hui chaw yaˇ, chaw G'uiˬsha, chaw hk'aw chaw yaˇ, chaw hk'aw G'uiˬsha chaw yaˇ leh G'uiˬsha hpaˆ daꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka ceh ngaˬ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve, teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ, chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ cawˬ hk'a peu-eˬ cawˬ cawˬ nyi Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ teˇ mehˍ teˇ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ chaw le, ngaˬ chaw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ chi pun teˇ pun keu leh bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e ce. Awˬ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e ce. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ-oˬ k'oˆ leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ e ce. Chi pa taw leh a poˍ kaꞈ maˇ suh sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ-oˬ k'oˆ leh a poˍ nawˬ nyi ma hk'aw lo yonˍ leh haꞈ yuˬ k'o, a poˍ suh teˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ ve, chi htaꞈ k'awꞈ ve k'oˆ ve chi a k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, yawˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo chehˇ htaˇ cawˬ naˆ k'oˆ leh ve le. Chi mvuhˇ miˬ yaˇ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve, yawˇ shiˍ taˉ leh tuˬ hk'aw hk'aw lo chehˇ nyi gaˬ daˇ htaˇ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shehˆ tuˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ chi nyi hk'a gaˬ yawˇ bon maˍ taˉ leh yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'awꞈ e le. Chi htaꞈ pa taw leh a poˍ, chi teˇ hk'aˇ maˇ k'ai gaˇ, chi teˇ hk'aˇ chehˇ gaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ gaˇ k'oˆ ve yoˬ k'o, teˇ nyi suh k'o chaw g'a chehˇ tuˬ awˬ pon a poˍ a ma g'a te piˇ le k'o k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ-oˬ k'oˆ leh a poˍ nyi ma hk'aw lo g'a yonˍ ve ce. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaꞈ k'awꞈ shaˍ hpaˇ yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, a poˍ nyi ma hk'aw lo yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a poˍ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ hk'aw lo cawˬ nyi awˬ meh bvuhꞈ keu a ve a poˍ ve meh, cawˬ bvuhꞈ keu leh a poˍ suh teˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw g'a chehˇ ve ce. Chi pa taw leh a poˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ ve aꞈ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve kaꞈ maˇ heˆ ce. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ ve laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ k'ai laˇ k'oˆ ve htaꞈ a poˍ yonˍ k'o, a poˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ ce. Chi teˇ hkui yonˍ g'a laˇ? Yonˍ g'a le. A poˍ suh k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ hehˉ laˇ? Gaˬ yoˬ le. A ma pa taw gaˬ le? A ma pa taw gaˬ tehꞈ dawˇ le? Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve le. Yeˍsuˆ a ma, yawˇ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ yuˬ k'ai laˇ-oˬ. Yawˇ ve yonˍ ve le. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ yuˬ k'ai laˇ-oˬ. Yawˇ yuˬ baˬ laˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ leh, oˇ ve aꞈ yonˍ k'o gaˬ ve mehˍ laˇ. Oˇ ve aꞈ yonˍ k'o gaˬ ve, daꞈ ve aꞈ te leh gaˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Hk'e te hk'e te yonˍ ve le. Chi teˇ maˬ leh a poˍ iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ ve laˇ teˇ pawˆ, tuˬ k'awꞈ le. K'o, a poˍ, awˬ ha chi aꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ-oˬ. Tuˬ hk'aw lo chi taˉ leh shehˆ nyi k'ai taˇ htaˇ suh kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ yuˬ baˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh a poˍ yonˍ k'o, a poˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ le. Caˇ paˉ k'o chi hk'e le naˉ, a caˇ k'o vaˆ sheˍ ve, k'o a caˇ a poˍ ve lo cawˬ ve venˇbaˆ yoˬ le. A poˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ k'o, a poˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ maˇ k'o, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ peuˬ laˇ ve nyiˇ hk'awꞈ hk'aw htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ leh, a poˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo suh laˇ. Hk'e k'o a poˍ laꞈ sheh hk'aw venˇbaˆ cawˬ sheˍ laˇ? Maˇ cawˬ le. A ma te leh k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ yuˬ k'ai, Yeˍsuˆ yuˬ k'ai le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai, Yeˍsuˆ yuˬ k'ai pa taw a poˍ hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh a poˍ nyi ma suh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ leh a poˍ yonˍ leh haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve le. Chi teˇ maˬ htaꞈ a poˍ shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e k'o, chi teˇ hkui a poˍ na g'a le. Na g'a nyi htaꞈ na tcuh yaˇ a poˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui teˇ nyi ngaˬ hui suh teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve, teˇ caˆ maˇ k'o teˇ caˆ ngaˬ hui ponˬ maˇ hpehꞈ, teˇ caˆ maˇ k'o teˇ caˆ ngaˬ hui g'a k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ aꞈ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ k'ai k'oˆ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chi teˇ caˆ g'a k'ai ve, Yeˍsuˆ ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai-oˬ k'oˆ leh maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chi teˇ caˆ g'a k'ai ve, a poˍ chi teˇ caˆ, a poˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yuˬ k'ai laˇ k'oˆ ve htaꞈ a poˍ yonˍ k'o, a poˍ haꞈ yuˬ k'o, a poˍ leh chi teˇ hkui chi teˇ caˆ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve, hk'aw htaˆ suh kaꞈ, hk'aw hk'e te suh kaꞈ, hk'aw teˇ hk'aˇ lo suh kaꞈ, a ma te suh kaꞈ yaꞈ piˇ, a poˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo tawˆ k'ai ve teˇ htaˇ G'uiˬsha bon hk'awꞈ hk'e teˇ htaˇ a poˍ ve co ha hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. K'o le, a poˍ chi teˇ chi hk'e te bon lawˬ laˇ, bon lawˬ laˇ. Ngaˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ ve htaꞈ chi ve yoˬ. Ngaˬ k'o a poˍ chi teˇ g'aˇ hk'oˆ lo shehˆ taˍ leh bon lawˬ leh bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ k'ai peuˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yonˍ leh haꞈ ve peuˬ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha ve caˇ laˇ liꞈ dawˇ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ peuˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi taˍ leh yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yaˇ paˍ chi hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve hk'a biˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ sheˍ. Yawˇ ve awˬ to lehˬ daꞈ ve kehˬ ve a hpu sha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve kehˬ ve a hpu sha nawˬ yaˇ paˍ chi awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ piˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha ve cawˬ sha ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ leh awˬ bon suhˉ hk'a biˇ naꞈ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw g'a shaˉ hk'a biˇ peuˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ sheˍ. Yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaˇ ma ve teˇ ceuˬ, yawˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve k'ai laˇ ve ceh htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ taˍ leh, shu ca na piˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ yawˇ hk'aw k'oˆ hpehꞈ gaˇ piˇ sheˍ. A hpu chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ pa laꞈ sheh hk'aw chehˇ a laˇ ve oˉ k'oˆ shiˍ taˍ leh hk'e k'awꞈ hk'e a te a na hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ meh hk'aw lo laꞈ sheh taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve a hpu sha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ yaˇ paˍ chi awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ piˇ tuˬ bon lawˬ ve a hpu sha yawˇ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te piˇ tuˬ, yawˇ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ ve awˬ to hk'aw cawˬ na kuiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ poˬ piˇ leh gu na piˇ tuˬ laꞈ sheh taˍ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ hk'aw hk'a caˇ leh yawˇ geh chehˇ leh sheh k'ai piˇ sheˍ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh ve chehˇ sha cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ awˬ bon suhˉ hk'a biˇ yawˇ hk'aw lo gaˬ la piˇ tehꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ leh awˬ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ, a menˬ, bon jaˇ mehˍ.